Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Pano ndi pa Area 3 Court pamene olemekezeka Alfred Gangata atulutsidwa pa belo. Mukuona mchithunzimu ndi osatira chipani cha DPP, anzawo akubanja komanso anthu ozungulira mdera lino. Pamenepa olemekezeka Alfred Gangata akubwera magalimoto amene akuoneka mchithunzimu. Pali chimwemwe chodzaza saya pamene Vice President wa Central Region mchipani cha DPP Honorable Alfred Gangata apasidwa belo. Muchithunzimu mukuona akuluakulu a chipani kuphatikizapo Honorable Levely Wemba amene ndi Deputy Director of Elections mchipani cha DPP. Mukuonanso Honorable Gray Kapute omwe ndi osatira kwa Regional Governor mchigawo chapakati. Pano pali chimwemwe chodzaza saya kuonesa umodzi chipani cha DPP. Mutha kuona akuluakulu ochokera mchigawo cha ku South, Honorable Nchacha Regional Governor. Mukuonanso ku Northern Region Akbas ali nafe pompano. Tikuona makolo osungakhala Alfred Gangata bambo awo ali nafe pompano. Zikutanthauziratu kunena kuti olemekezeka Gangata ndi munthu amene amacheza bwino ndi anthu. Gangata ndi munthu amene amadziwa kukhala ndi anthu, chipani akuchitumikira moyenerera. Magalimoto mukuona awa ndi amene anyamule olemekezeka a Alfred Gangata. Muchithunzi mukuona olemekezeka Gangata amene chimwemwe chawo aliyense chili pa iwowa. Mukuona akuluakulu a chipani akuthamangira kumeneku. Mwina patsogolo panga pali bwana Mvoliwa. Bwana Mvoliwa, mwina mungakhale ndi mawu pang'ono. Olemekezeka Gangata mukuona kuti zakhala motani kuti pamalo pano? Mukuona muchithunzimo olemekezeka Gangata aliwera pamwamba akufuna achite address anthu awo, kotero ndi imene galimoto imene akwera olemekezeka Gangata. Pano pafutiratu pano pabwalo la milandu la magistrate pano palilongwe, pano palilongwe pafutiratu olemekezeka Gangata. Muchithunzi munthu amene mukuwaonawo pangolini wa Central Region ndi amene mukumuona muchithunzimo, amene ndiye pangolini wa Central Region amene mukumuona muchithunzimo, mukuona muchithunzimo ndiye pangolini wa Central Region, pangolini wa Central Region Honorable Alfred Gangata. Anthu kwimbira anthu mazana mazana asonkhana kuno. Boma ili lapita, kunena kwake akutero, kunena kwake akutero akuti boma ili lapita, kunena kwake akutero akuti boma ili lapita. Olemekezeka Gangata pangolini wa Central Region, boma lapita ili, boma lapita ili. Kwimbira anthu kusatira olemekezeka Gangata, boma lapita ili. Mukuwaonawo masapota chipani cha DPP. Mukuonayu imeneyo ndi Northern Region Powerhouse komanso Salima Powerhouse, chipani cha DPP, boma lapita ili. Pangolini wa Central Region Honorable Alfred Gangata. Mukuonanso muchithunzimo olemekezeka a Regional Governor Bambo David Kambalame kunyadira kuti President, Vice President wawo pa chigawo chapakati watuluka. Pavuta pano pa Area 3, pano patafika pa Area 3 Market pamene olemekezeka Gangata afuna achite address makolo wazawo, abale awo, anansi awo, anzawo a chipani, akuluakulu a chipani ali pano. Olemekezeka Alevu Wemba, mwina mutautipasa interview pang'ono. Kodi Alfred Gangata mungatiuza kuti adamangidwa chifukwa chani? Kufika lero mmene tinali mu koti, a koti alero kuti palibe chifukwa. Chifukwa chake ife amene tinali mu koti, a koti Anena kuti palibe kuti ayankhe kapena asayankhe mulandu, soti palibe mulandu wina uliwonse. Kumangidwako kunali kwa ndale, palibenso chipepala kumangidwa, zonse zinali zolakwika. Chipepala chotamangidwira chinakatekera khoti la ana, zimenenso magistrate wachitchula. Utengano ndo Ndiona akukhapidwa, mukupereka uthenga otani kwa anzathu amene akhapidwa? Izomvetsa chisoni. President Lazarus Chakwera walemba chikalata chodzudzula anthu amene akuchita zipolowe, pamene anthu amene akuchita zipolowewo akuchokera mnyumba mwawo. Ndizomvetsa chisoni. Takuthokozani kwambiri, olemekezeka. Pano ndithu onapo Gangata ndithu akusangalala ndi anthu amene ndithu abwera kuzachemerera pano, akuvina ndithu. Mutakuona ndithu wina yense ndithu ndi chimwemwe ndithu. Mutakuona ndithu pano ndi zinthu za mtengo wapatali, ndipo anthu akusangalala kwambiri pamene anthu ndithu abwera ndithu pamalo pano pa Area 3 Market. Ona licho gavana, chimwemwe chanu ndi chotani pamene olemekezeka Gangata afika pano? Ayi, tokondera basi, isachitika izosangalala. Uthenga umene mungapasa masapota ndotani? Chala mwamba, chala mwamba, Achacha mwamba. Chala mwamba. Umene. DPP! Apita! Honorable Gangata! Because Chala mwamba, Honorable Gangata. Makonzeka! Makonzeka dala Honorable Gangata! Chala mwamba! Chala mwamba! Chala mwamba! Chala mwamba! Gangata! Chala mwamba! Chala mwamba! Chitulutulu! Chala mwamba! Chala mwamba! Apita! Olemekezeka, landani ulemu. Honorable Gangata amene muli vice president pano pa Central Region, landani ulemu wanu. Landani ulemu, Honorable Kambalame, region governor amene mmadziwika zina kuti Chidilidili, landani ulemu wanu. Landani ulemu, Banda Mchacha, chikuni cha usi kuchokera ku Blantyre, landani ulemu wanu. Honorable Luwembe pamodzi ndi akuluakulu a NGC amene muli pano, landani ulemu wanu. Director of Youth, Honorable Malola, landani ulemu wanu. Ambayi kunje amene mmayang'anira anyamata azimayi onse pa Central Region, landani ulemu wanu. DPP we! Honorable Kapute, landani ulemu wanu. Ndilibe mawu ambiri oti ndilankhule, koma ndikufuna nyimbo kudziwisani izi. Mukapereke uthenga kwa Malawi Congress Party. DPP we! Uthenga upite direct kwa president a chipani cha Malawi Congress Party, achakwera. Apita we! Kaya mumanga atsogoleri wonse amene akuyendetsa chipani cha DPP, koma pa 16 pano DPP kulowa mboma. Apita we! Mukawazensa kuti ife sitikuopa, ndipo pomwepa agangata mmene angotulusidwa lero posachedwa pemba tikupanganso msonkhano. Tikudziwa kuti zifukwa zimene ammangira Gangata siza masatifiketi, ndi msonkhano umene apeula kusalima. Ndetipanga msonkhano kuposa msonkhano wakuti wakusalima. Ife sitikubwerera mbuyo. Anthu mdziko muno akuvutika, mabizinesi sakuyenda, chimanga chikudula, petroli akudula. Ndesitilekerera anthu kuti azivutika, profesa alipo. Komanso ndikupemani pana Gangata mmene mwatuluka, mupangani mwachawi, profesa abwere pa masintha. DPP! Anthu amangomva chikuni cha usi, chikuni cha usi. Tabwerani mbwere pano bwana. kuwawa mama mwina chape uchote chanye timamu akumva kuwawa mama atiwe moyo simpikisano akumva kuwawa mama koma Mulungu wanga apate ni chape akumva kuwawa mama apate ni chape akumva kuwawa mama mwina chape uchote chanye timamu. Chala mwamba, chala mwamba, chala mwamba, chala mwamba, chala mwamba huko. Apita woye! Atandata woye! Amene tima akonda apita tangu mfanyisa njalo pambane. Amene muma akonda apita. Apita woye! DPP woye! Ule mwangu kwa mbili wa Vice President. Nyamata ulimba mtima kwa mbili. Nyamata wa mhafu kwa mbili. Region yonse, maconstituency onse amene mabwera pano, basapota onse IPM. Ndifuna mmene mawu awa poti uno si msonkhano iya. Ndifuna mumve ichi kuti Amalawi akuzunzika kwambiri. Amene akutumani muli pano kuchokera kaya mabungwe a mtundu wanji mukapereke uthenga kuti nthawi ya Malawi Congress Party yatha. Kuno ku Central Region chikhalireni icho anthu sanayambe agula fertilizer 125,000 kwacha pathumba. Ndi DPP yokha imene inagulitsa fertilizer pa mtengo wa 500 kwacha. Ndi DPP yokha. Ndi DPP yokha imene imaona mavuto anthu akumudzi. Ndiye ndifuna mnene ichi mutimanga kamumanga ngati koma DPP ikubwera mboma. Mayankho a dziko lino, mayankho a dziko lino ali m'manja mwa Profesa Arthur Peter Mutharika basi. Ndi amene ali maki, ndi amene ali ndi maki a dziko la Malawi, pangolini wa dziko la Malawi, mpulumutsi wa dziko la Malawi, amene akudziwa mavuto a anthu akumudzi, munthu amene alibe cholinga china chilichonse koma kukonda dziko lache ndi Profesa Arthur Peter Mutharika basi. Apita oye! Akangata oye! Ndikakhala ine mwana warejeza kimpara majeni matampa anyamatonga matremu ndi manja mwana warejeza sinimaopa iya. Ine ndinafa kale, ndinafa kale sinimaopanso iya. Koma ndikufuna ndikuwuzeni kuti yambani kupachika nthawi yanu yatani kodi? Nthawi yanu yatani? Nthawi yanu yatani? Wapeza zinthu ndani? Wapeza zinthu mdziko muno ndani? Wapeza zinthu mdziko muno ndani? Wasowesa zinthu mdziko muno ndani? Mulungu wabwino atikomera mtima ndiyapase a Vice President yeti kuti atiyankhuleti. Tawawepeni, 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 tawawepeni. Jala mwamba, jala mwamba, jala mwamba huko. A profesa aonera uri mwana wa waruruke. Akuonera profesa eh. Jala mwamba. DPP oye. Profesa Arthur Peter Mutharika oye. Ndipereke ulemu kwa inu a Vice President ya chigawo chino chapakati, Right Honorable Alfred Gangata, pangolini wa Central Region. A Regional Governor anzanga Mchacha. Komanso ma members of parliament amene tachoka nanu dzulo lero osatopa landani ulemu wanu. DPP oye! Ulemu waukulu upite kwa inu masupporters a chipani chathu cha DPP. Chifukwa mukamva kuti kunoko taonekeredwa zinthu simmatopa mmathamanga. Ena dzulo mpaka na dzana osagona mutamva kuti agangata ali mkati. Mkulu ameneyu ndiye Vice President wa chigawo chino chapakati. Mukumuona amene akuonekera? Ngati sakutuluka kundende. Nanga pali mphepo apo? Pali mphepo apo? Tangana nuku bwana uyu. Tawemvani kumeneko. DPP woye! Ndale ndikulimba mtima. Ndale ndikutani kodi? Bwana ife timakunyadirani. Ndathokozenso akunkhokwe district governor osatopa. Ndikuti zikachitikanso mawa tichitenso chimodzimodzi. Chenjezo changa limakhala kwa inu anthu andale amene nthawi zambiri mumafuna kubweretsa phokoso. Ndale si phokoso ayi. Ndale ndi phokoso ayi. Ndale ndikupereka mfundo zabwino kuti mawa anthu akutani akusankhe. Koma kubweretsa phokoso muchipwirikiti pamalo zimenezo si zabwino ayi. Ndimafuna nditero kuti a vice president wakapumule chifukwa iwowa mmene zinabwerera tinathamanga kulumbadzi kuthamanga kubwera apa nzoni lero nkhani ilowa timadakhawa kwambiri. Koma Mulungu ndi wachani kodi? Bwana perekani moni kwa wanthu mukapumule zikomo kwambiri. DPP oye! Asabira Mutharika oye! Koma msaada kuyankhula anayika nyimbo ina yake udakuka kuwawa. Timbozere nyimbo imeneyo udakuka kuwawa eti. Iye tivile mokuti amvetsetse kuti akupanya ni kodi? Kufa kuwawa kukwera kalamba kuliko malakani kodi? Kufa amenepo? Kuti manga kusala manga wakotsere zinthu zanani kodi? Ndiye DJ akupa kuwawa, akupa kuwawa. We are winning, no matter who is leading. We are winning, no matter who is leading. DPP oye! Ndithokoze kwambiri kamba kubwera kwanu. Usiku yamba iyayo ndinamangidwanso munabweranso chimodzimodzi. Kumeneko ndi kukhala sindingadzitenga ngati wochenjera kapena wanzeru kwambiri yayo, koma zikulenga chikondi chanu komanso Mulungu namatipatsa chikondi. Mtima umenewu musasiye mudzimangabe nthawi nthawi eti. Chifukwa kuti mangako usasiya panakhala kutani kodi? DPP oye! Ndimafuna kunena kuti pamene pamakhala zokoma pamakhala zotani kodi? Munthu kamafula njuchi pamene pali uchi njuchi patani kodi? Anakamba anayimba kanyimbo chisibanda kuti ukamafula njuchi pamene pali uchi pamakhala pamakhala njuchi eti. Ndiye nthawi zonse pamene pali mavuto pamakhala kutsogolera kuchani kodi? Mtendere. Ndiye ndimafuna kutsimikizireni kunena kuti atha kuzuza thupi langa koma mzimu wanga sangane kodi? DPP oye! Ndiye ndimafanire netsekulera kuti china chilichonse chimakhala ndi nthawi yakutha, mphamvu zimatha. Apolisi atimangalelewu kuyambira pa 6 September pita uko, ine ndapezambo kwa arume kuyamba kwa amanga. DPP oye! Mphamvu zimakhala zogawana eti. Ndiye chitero kunena kuti Mulungu analola kuti mangidwe ndicholamanya kuti ukulu wa Mulunguwo uonekere. Koma ndimafanire kufunsa mafunso awiri aonena kuti andimanga ndinde zoona, kodi zinthu zatsika mtengo? Zinthu zatsika mtengo zinthu sima mavenda kwatsika mtengo lero chifukwa mandiuza adangana nemwe msewemu koma kunjaku zidatsika mtengo chilichonse atsika mtengo pakali pano. Ndiye mafanitsikimize kuti zatsika mtengo zinthu zija. DPP oye! Boma likalephera limabweretsa njira zambiri kufuna kupanga divert attention ya anthu. Ndiye amabweretsa kwamba kumangana nkhani yonozoka kuno bwino, koma pamabeka nkhani chilungamo chimene kodi chimadziwika. Za nkhani yandimangira sindiyankhula chifukwa nkhani chani kodi mkhoti, koma pakhalekhaleni chilungamo chimene kodi. DPP oye! Koma kodi munthu wendakhala nthawi yayitali akumuyendetsayendetsa, ndimafuna kuti mundiwole ndipite kunyumba ndikapume, koma ndisanyamuke kapuma ndimafuna ndiwerengeni mawu a Mulungu. Mawu a Mulungu amabuku la Ekisodo, Ekisodo 14:13 verse 14. Mundipeza bwinoti nanga Baibulo limanama? Baibulo limanama loni amano pakati pa kodi, koma Baibulo silimanama yayi. Ndiye zimene wakhwene pano mudziwe sindiwakhwa ndine yayi, koma ndi Mulungu womwe ine kundiwankhuleni ndipo tsenga mutenge kuti zimenezo zichitika monga mmene ndikuwerengera mawu a Mulungu. Tikumvana kodi? Ekisodo 14:13 verse 14. Ndiponso anze kupandako anena kuti ndipo Mose ananena ndi anthu, musaope, chilimikani ndipo penyani chipulumutso cha Yehova chimene adzakuchitirani lero, pakuti Aigupto mukuona lerowa simudzaonanso. DPP oye! Ndikufuna utsinze amayi osonera kuti ndege kuchikandera kuja ripoti laninaula sinakotere mpaka pano. Anthu akunchesa nakatema anthu paja mpaka pasakamangidwe. Ndiwonso alema anthu ma civil servants sakamangidwe. Kodi azindimangene kamanga msonkhano zoona? DPP oye! Inero sinditopa ndigwebe ntchito ngati kuli kuti pakatenga moyo wanga atenge ife ndionekera ndi Mulungu. DPP oye! Ndipo ndifuna kuti sindikuopa yayi, ndinayamba ntchito imeneyi sindinangobwera yayi, ndi Mulungu akandituma zapakezi kodi. Utumiki umakhala osiyanasiyana, ena amakhala m'Bible, ena amakhala mchechi. Mulungu amatuma anthu kuti akachotsa nawo amene ali m'mavuto. Mulungu anditenga ine Chilima atapha, adada kuti Gangata kakhale m'malo mwa Chilima kuti amalo athandizike. DPP oye! Ndene nenso ndinena kuti ngati andilenga apa ndikudzandimanganso, koma ngati uli kundiphe chifukwa cha ndale ndilenda ndiphenso. Koma Malawi apulumutsike, chifukwa Malawi ngati tisekerera kuti zakafa tizibona MCP tikha tonse psiti ngati chipere. DPP oye! Mukufa muthe ngati chipere, mukufa muthe ngati chipere zaka zimenezo. DPP oye! Kodi inu zoona anthu adzinu mukandine mwana ng'onong'ono nanga kasipera APM kumene kwathaliniza kumeneko? Ndimafuna ndikubutsira kuti kusalima naye ankulonera kuti ine saizi yanga ku MCP kulibe mwandinani kodi sandimange kuyankhako ndiye kumeneko ndiye kuti sasakali ndinani kodi ndichifana ndimanga anayankha kuti sanza kuti ndiledi. DPP oye! Ndacha ndiyankha ndikundimanga. DPP oye! Ambuye akutsogolereni koma ayigoti kuona apa sanisu kodi zoyo kwambiri. Ndiyo kumva kwa nyumba. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.